фотографии. С высоты 24-го, 25-го этажа можно всё ещё увидеть. А колесо обозрения у вас есть? Да, конечно. Это...